Nama berita kita? Arap ke berita kita manah selalu gerai selalu. Tang meh tang bisi tang berita aku nantu manah. Aku bisi sakit tapi kai sakit te parah mah tang meh sakit Enda ka madah neh sakit gatal au gatal. Kita ulih meda ari mua aku, mua tu dulu kena. Tapi mua aku dah ok ditu agi tubuh. Sakit gatal. Aku udah bechik ngagai klinik dutor madah kena miang ba babas. Hai geng, selamat datang ba channel YouTube Jilana Ambu. Betemu baru kitai ba kapal tunggang. Aku enti ba kapal tunggang ditu deh bingung ku ka nyapu hari ni. Kia meh nyadi. Kia pun meh nyadi. Nama berita kita? Arap ke berita kita manah selalu gerai selalu. Tang meh tang bisi tang berita aku nentu manah. Aku bisi sakit tapi kai sakit te parah mah tang meh sakit Enda ka madah neh sakit gatal au gatal. Kita ulih meda ari mua aku, mua tu dulu kena. Tapi mua aku dah ok ditu agi tubuh. Sakit gatal. Aku udah bechik ngagai klinik dutor madah kena miang ba babas. Bisi orang madah aku post ba Facebook bisi orang madah chicken pox tembu buah ku kitai. Bisi orang madah miang buah bisi orang madah kayap bungai. Aku pun anu. Tapi dutor madah kena miang kayu. Aman aku ba rumah selalu enggau indai ku ngiga tubo. Ku udah berubat udah ijek dutor nya balat paling balat tu. Ti indu iya tu paling balat tu. Tapi tu udah rangkai udah rangkai empa lama beh pedih setiap pun bisi mulai mit iya enda besai mit ja iya tu. Tu siti da agi mulai mit tu mesai nya ja. Aba ku ke ngaji ne garu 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 aku besai besai iya. Jadi aku takut ngena nama nama produk laban kulit ku tu sigi kulit bansa ke jai ga. Ngena baby oil ja laban ketemu aku kulit ku cukup kering. Jadi ku ngena baby oil ja dan manih ngena baby oil. Iya terus rangkai utai tu nama nya iya ngai rangkai iya mesti basah. Bedau ba perut belakang dah udah beri ubat udah beri dutu ubat serta dijia jia pimunuh kuman anti antibiotik eh antibiotik tu haha neh nak manah merita ku tu. Nak manah tapi ok lah mungkin tu cara Tuhan negur kitai kitai bisi salah yah. Gatal eii kapa nyebut gatal sebelah tubuh huh pala pun gatal tok pun bisi uhh semua ba tubuh bisi belakang paling bisi ba kaki kurang ba kaki ba peh bisi. Uhh keto meh berita aku tok berita aku. Aku arap ke berita kita manah au eii ti endo iya tok lalu meda sai sangat gatal. Mula mula ku meh ku kurap enggai deh maksud ku ba kurap anang ka badu ji balat ke. Jadi ketu ke ku lah ngena ubat kurap butuh pun ngasuh agi ngena laban tu kai nya kena miang kayu. Lalu meh kita miang nama tapi meda miang babas mungkin kulit ku enda nakal laban tu uhh buluh mungkin ke nya gatal pala tasik ke bisi kutu. Uhh oh nyadi ba Roni kitai kerja tengah hari alih ke pukul dua pukul tiga lagi baru iya pulai. Tinggal ku aja lah baka petunggang tu baka suba. Aku lumba makai tengah hari. Makai tengah hari ku tu. Lapar meh perut ku tu. Kitai makai au ti ku deh aku. Kipas tuai kami uji ku neh. Kipas tuai kami uji ku pama tulih kipah tu. Nyo baka kipah hang eh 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 belenggang-lenggang. Lama dah nak nyepi te belenggang lain asai. Okey geng kitai lupa keh pasal gatal tu. Maya kitai sakit ke tu. Ya sakit meh maya sakit tau. Penyakit ti enda disadang aku. Aku chukup nyaga kulit aku. Aku nang enda tau mayuh macam laban kulit ku sigi te aii sigi te sensitif amat meh. Sigi te neken ba gatal gatal. Panas panas tapi mayuh ribut. Penyamai ba kapal tu deh pia iya panas pia kuat ga hibut. Nya nyamai best. Harap kita nulung ke baru. Buat ni setengah hari ja gawa ku iya. Iya wedding ba usop ja. Eii pia patung weh lama da nan ike ti tinggi tu eh. Okay. Eh. Oh gatal. Mesti jari. Lawa kitai sehari tu kari aja. Sebenar akan makai mi migi ku campur telo tapi bang Runi nang asuh makai mi telo dulu. Aku ngai makai migi ti nadai telo. Jadi kita makai asi aja. Ngambi kita meda nya. Eh aku suka kentang. Ni kentang. Ini lah bangku. Aduh, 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 aduh. Oh, tinggi, tinggi. Eh, nama bangku tu tinggi ni? Arap makai. Hmm. Manuk kari. Hmm. Hmm. Kari kemari. Kari tu iya ba nyawa aku lah. Mungkin dia tanak mungkin nyamai ah. Mungkin tanak mungkin nyamai. Hmm. Asal kari asal kari ayam sardin ah. Hmm. Kari tu tanpa garam. Aku cuma ngena kiup ayam enggau sos tiram. Hmm. Hmm. Niki dia meh. Mayau pun niki mijau. Hmm. Nama nyawa bungai makai lu minggu tu. Betatui kena empu gatal. Nama ngai badu-badu pia aja. Tusah ati weh. Hmm. Hmm. Anang adu agi. Anang adu. Stop anang adu. Start. Hmm. Eh, tunggu. Anang adu. Eh. Eh, mama ai. Nya utai ke bebunyi iya tadi. Ai neh iti iya. Ku pikir bang Roni nimbun ai. Oh stop bisi buchur. Okey lah geng, asai ku nangka tu dulu au bedion kitai ungkup ke sehari tu. Baru saya terima kasih ngagai kita ti selalu ngikut aku ari pun video sampai ke ujung video. Aku minta ampun ti sema bisi salah jaku ti sema bukai sema tu dah sigi mayuh pengurang dalam konten-konten aku. Mayuh pengurang. Enda tau mat eh. Ribut nyamai amat da baruh tu. Chukup nyamai. Betemu baru kita au benik video ni konten. Puput ke ribut deh apai. Okay geng, bye bye. Terima kasih ha sekali agi. Puput dulu aku. Diatu aku ka uhh baka sawa da nelan ku tu. Nyadi ku ka bobok, bobok di mana, bobok di mana, bobok di atas. Mua bala sida sindap tu. Ngalah bai puput terhibur. Ah. Ya, lama bawa penyepit tu. Dulu pelanggar tu. Hari nanti ya udah lemai kira pukul 3, pukul 2. Mana nemu ko. Bala-bala ibut ditu. Bah, empuk lok pau. Lama.